Ni Brea. May baby brother siya. So, tugang ni Ryan. May andyan sa taga-gubat yan. Ah, Baby brother. hindi pa man nakasabi masyado. Two naman. Baby brother. Ay, santa talaga sila. Up. Balik. Wala yan ito na. Akin na yung ring. Dance na. Dance na! Dance na! Diyan mo lang. Dance na! Dance na! Dance na! Dance na, Nay! Hindi pa man yan, Hindi pa man yan nag-practice. Dance na! Dance na! Dara-dara man si Lord. Dance na! Dance na! Dance na! Wait na tayo? Wait na tayo? Kay mami na? Wait tayo kay mami. Ilan pa wala? Wait na? Ay, naiwatak mo na yun. Dance na rin.